Үтүө киһэнэн күндү күөх экран өҥө олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы ырыаны тойугу сэҥээрээччилэр, сүгүрүйээччилэр. Ырыа тоҕо үөскүүрүй? Дьон сүрэҕэр тапталы, дуолан дохсун санааны, дьолу, күнү, чыычааҕы кымыс курдук кутаары. Ырыа үөскүүр, ылланаары. Онон Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги сахабыт телевидениетин саамай ырыа аргыстаах Эн сулускун бырайыгын көрөҕүт. Уонна биһиги ыытааччылар Сардана Лыткина уонна мин Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги көрөхпүт номно үһүс түһүмэҕэ өрүү буоларын курдук биһиэхэ 12 кыттааччы долгуйа кэтэһэ студия таһыгар тураллар. Онтон дьүүллүүр сүбэ 5 ырыаһыты талан ылыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги алтыс кыттааччыны бэйэҕит куоластааҥҥыт талыаххыт. Бу да сырыыга биһиги бырайыакпыт быраабылата уларыйбат. Ол курдук бу кыттааччы ыллыырын тухары эһиги куоласкытын ыытыаххытын сөп. Ол курдук биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаат, уонна кырдык тэйэ түһэн бараҥҥыт бэйэҕит сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Оччотугар бу бүгүҥҥү биэриибит түмүгэр ити Сардаана эппитин курдук алтыс бу конкурса ааһааччыны эһиги талан ылыаххыт. Тэннэгиэн тураммыт доҕоттор, ааспыт сырыыга туох буолбутун дьэ чаҕылхай түгэннэри өссө төгүл көрөн санаан ааһыаҕыҥ. Үчүгэйин бу сиргэ үөр-көтө сылдьар үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсар. Эйиэхэ эрэмин бу курдук сылаастык сыстамы туруо. Тас үйэ түгэҕиттэн тимири алтым сырдан алах чорону сапсархай чорону айыаҕын көмүс куттум сапсархай чоронум. Билбэтэмэй олуды лапыкын олуды тупсубуккун сүрэхтим сөбүлэтим дууһалын долгуйдум. Кэрэ истиҥ Сасүйэ тухары устубат Тэлэннэх тапталы уматты Саламаны тартыбыт Кэлэ солка хатыҥынан Кэлэ астыбыт Доҕотторбут кэлэллэрэ Долгуйа кэтэһэбит. Күнү көрөөччүлэрбит отон ааспыт сырыыга дьэ конкурсу ааспыт дьоллоохтору биһиги өссө төгүл көрөн санаан аастыбыт. Онуттан бу сиргэ дьэ хайа дьоллоохтор эмиэ кэлэр биэриигэ кинилэр бу сэбэрэлэрин экраҥҥа көрөр эбиппитий. Онон дьэ бүгүн эмиэ 12 кыттааччы кыттыаҕа. Онуттан конкурс буолан баран биллэн турар дьүүллүүр сүбэтэ суох табыллыбат. Онон дьэ биһиги дьүүллүүр сүбэбитин үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Оттон Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, музыкальный критик Владимир Петрович Индигирскэй бүгүн суох. Ол гынан баран, хайаан да кэлиэм диэбитэ доҕоттор. Онон дьэ биһи күүтэ кэтэһэбит кинини. Сөп, бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ бааллар. Биһиги киэн туттар дьоммут, ол курдук оттон кини бу сөҥ күүстээх куолаһынан эстраданы даҕаны, операны даҕаны кыайа-хото ыллыыр биһиги бар-суох народнай артыыспыт Владимир Ильич Заболоцкай кэлэн олорор доҕоттор. Кылыһахтаах куоластаах алаас кыыһа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова. Уонна то биһиги дьүүллүүр сүбэбит хаһан да солбуллубат бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая. Дьэ, ити курдук сүрдээх үчүгэй биһиэхэ дьүүллүүр сүбэлээхпит. Онон бүгүн биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон дьүүллүүр сүбэҕэ чэпчэкитэ суох үлэлэригэр эмиэ ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Чэп, дьэ мунаттан күнү көрөөччүлэрбит. Эсэ төгүл санатабыт, 12 кыттааччы бар. Онон ыллыыр эрэ түгэннэригэр эһиги ысымы сыытаҕыт биэһэн биэс, 33 нүөмэргэ НВК диигит, кыратык тэйэ түһэҕит уонна сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин баттыыгыт. Сөп, онон биһиги бастакы кыттааччыбыт, кини Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан төрүттээх, кини билигин пенсияҕа бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Иллэҥ кэмигэр ырыа истэрин, ырыаҕа дьүрүл айарын уонна гитараҕа оонньуурун олуһун сөбүлүүр эбит. Онон бүгүн кини бэйэтэ айбыт авторскай ырыатын истиэхпит. Екатерина Львова долгууна тылларыгар Оксана Евсеева бэйэтин музыкатыгар Сиэнчээним диэн ырыаны истэбит. Онон бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Оксана Евсеева, Сунтаар улууһа. Привет. Күннэр тэҥниир көмүһүм, күлэр үөрэр туллугум, тула көтөрү туорааҕым, таптыр кыра сиэнчээним. Эрбэгэргэн бэйэкэҥ, эпэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чычааҕым. Эрбэгэргэн бэйэкэҥ, эпэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чычааҕым. Сыластык да кууһаҕын, сымнаҕашан иличэ, сыланнырды сыстаҕын, сырдыгырас киһичэн. Бэгэркэн, бэйэкэн, эбэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чычааҕым. Эрбэгэргэн, бэйэкэн, эбэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чычааҕым. Туохтааҕар да күндүгүн, көмүс диэнчээним, туораах курдук чычааҕым. Кэлэр кэскил салҕанар, кэрэһитэ эпиккин. Сүрэх үөрэр, дьоллонор, сулусчаана буолаҕын. Эрбэгэргэн бэйэкэҥ, эбэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чыычааҕын. Эрбэгэргэн бэйэкэҥ, эбэ диэҥҥин үөрдэҕин, туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чыычааҕым. Туохтааҕар да күндүгүн, туотарыйар чыычааҕым. Оксана Евсеева бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Сунтаар улууһуттан олус үчүгэйдик бэйэтэ суруйбут ырыатын биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ. Кини олох сиэнинэн дьоллоох киһи эбит. Онон биһиги иһиттибит, үөрдүбүт. Баһаалыста дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэ. Чэрэ, аха, Варвара Аркадьевна, баһаалыста эйгиттэн хаҕалыахха. Үөрбүккүн, көппүккүн, уонна тэн бэйэн элбэх оҕо күн кибиэтэ буолаҕын. Чэрэ, баһаалыста. Оксана Егоровна, Олоҥхо дойдута Сунтаартан кэлэҥҥин дьэ чахчы даҕаны бу сиэннээх буолар дьол эбитин бу ырыаҕынан көрдөрдүн. Уонна бу бүгүн бэйэн матыыбын буоларыгар мин оһуоба астынным. Саҥа ырыа иһиттим. Аха, үчүгэй. Владимир Ильич, пожалуйста, эн санааҕын. Туһунтаардар ырыаһыт кыргыттара элбэхтэр эбит. Онно куоракка да элбэхтэр, билбиттэр. Тимир санаабар оттон наһаа улахан диапазона суох ырыа. Оҕо оҕоҕо анаммыт ырыа. Кинэн баран итиннээн ити ыллыырга маннык вибрато диэн баар. Онно наһаа хачайдыгын. Ха-ха-ха. Ити итинник оттон профессиональный ырыаһаттарга инник чэ нууччалыы саха некрасиво хапта. Вибрато диэн атын хапта. Сей бана лыбыгарчы лыбыгыраччы барыахта. Иһиллибэттик хапта. Аны обычно инниктен бар саас иҥин туохтаан оннук буллагынан баран итинник наһаа ити туттар маннык үөһэ аллара таһар ити хайтара некрасиво уонна тугопсыйанан инник үчүгэйдик иһиллибэт хапта. Оннуттан тылын эһин атын киһи хоруйбут, онно тэһин үөрэн-көтөн ылланар буоллаҕа дии. Уонна арый куолаһын симик тональнаһын сөп туу хайтах. Арый үөһэ атаһан өссө арыйманы дьэргэтэн биэрбитин өссө сырдыктык ылламыта булар ордук була ити дии саныыбын. Сөп дьэтон мин санаабар оттон народнай артыыстан итинник сүбэни ылар эмиэ олус күндү үчүгэй була. Билигин холобур биһиги Оксана Егоровнабыт ити ыллыырыгар хайаан даҕаны итини эмиэ көрүөҕэ. Аха чэ баһаал сыттын дьэрэ Сахаайа. Оксана Егоровна махтал бүгүн биэриибит наһаа үчүгдүк саҕаланна, тэтимнээх баайытык. То мин сөбүлээтим. Бэйэн автор эбиккин уонна ото эбээ диэн буолар дьол буллаа дии. Биһи эмиэ хаан эмиэ бу дьолго тиксиэхпит дии саныыбын. Наһаа үчүгдүк көһүннүн. Тембр кыраһыабай баҕайы мин эн сулускун диибин. Аха, үчүгэй. Онон Оксана Егоровна Евсееваны биһиги ытыс дохсун тыаһынан баһаалыста дьэрэ миг зонаҕа атаарыбыт доҕоттор. Барҕа махтал. Вот, дьэрэ. Өссө төгүлэҕэ дэлиэхэйин доҕоттор. Сунтаар дьоно эргэтэ хайаан да куоластаабыта буолуо диэн эрэнэбит. Сардаана баһаалыста көрүс. Биги көрсөбүт Лидия Егоровна, Оксана Егоровнаны манна үөрэ-көтө кэтэһэн тураллар оҕо сааһын доҕотторо, дьүөгэлэрэ Лидия Ивановна, Люция Егоровна уонна уола Тимофей. Аха манна наһаа үчүгдүк туруоххайыҥ, Оксана Егоровнабытыгар ортобутугар туруоруоххайыҥ. Долгуйбута биллэр отто бастакы кыттааччы буллаҕан. Дьэ, ол эрэ наһаа үөрбүт көппүт олох сандарын олорор. Дьэ, Люция Егоровна, Бу оҕо сааһын доҕоро буллаа дии дьүөгэтэ. Кини оҕо сылдьан хайдах кысчаан этэй, ыллыыр туойар этэ да? Оксана биһи дьүөгэбит Эмилия уонна Егор Евсеевтар талааннаах, айылҕаттан талааннаах, ырыа куттаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта. Кини оскуола эрдэҕиттэн уус-уран самодеятельность араас фестивалларыгар дипломант, лауреат буолан, бу күҥҥэ дылы ырыатын-тойугун өрө тута сылдьарыттан биһиги үөрэбит, көтөбүт. От Оксана Егоровна бэйэн ханаан хайтаҕай? Ой, мин ханаамыттан просто долгуйан нейле турабын. Вот эти жюрилар наһаа үчүгэйдэр. Просто астынным улахан туох улуу дьоннор тойдө би эстрадабыт холустара итинник үчүгэй баайдык би би бихину маннык көрбүттэригэр Бэйэм наһаа долгуйдум. Уонна үчүгэй баай эбит манныкыттар үөрэ-көтө сылдьабын. Бу поддержкалаабыт дьоммор улахан махталбын тиэрдэбин кыргыттарбар уонна уолчааммар. Лидия Ивановна туга этиэн этэй? Биһи баллаҕынан Сунтаар улууһун Бордоҥ ортоскуолатын аҕыһын икки выпустара кыыспытын агитациялаан, өйөөн, өйдөөн, көмөлөһөн бу маннаҕаллыбыт. Уонна сүрдээҕин үөрдүбүт, үчүгэй баатыкыллаата астынныбыт. Уонна биһи Оксанабыт хайаан да сулус буолуон баҕарабыт. Оннук, онон Лидия Оксана Евсеева эн сулускун! Дьэ курдук биһиги бүгүҥҥү эн сулускун бырайыакпытын бэрт олус үчүгэй сэргэх ырыанан саҕалаатыбыт. Салгыы иккис кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Быйыл 2025 сыл дойдуга олус улахан умнуллубат түгэн буолар. Ол курдук Улуу Кыайыы аҕыс сылын үөрэ-көтө бэлиэтиэхпит. Онон биһи иккис кыттааччыбыт кини бэйэтэ Орто Халыматтан төрүттээх, 77 хаастаах, оннуттан бу 2020 сыллаахха республикатааҕы байыаннай патриотическай ырыаҕа бастакы степеннээх диплом ылбыт эбит сөп. Оннуттан сүрдээҕин ырыаны тойугу ыллыырын сөбүлүүр. Онон дьэ фронтовик поэт Иннокентий Артамонов тылларыгар, Денис Данилов музыкатыгар «Мин мантан сэриигэ барбытым» диэн ырыаны толорор Валерий Третьяков. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Леди Баян Раиса Крылова. Мантан сэриигэ барбытым, кыра кыйбалаҕан Эбиттэн ырахха диэритин кэтэн турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым, ис оскуола туоранын алларан, тас буолан чычахтаах чараным, симэммит атыҥын аттынан. Инамантан сэриигэ барбытым, илиҥҥи саҕаҕым аннынан. Толкуһум санаҕа сатынан, солоборун улгатан аспытым. Мин мантан сэриигэ барбытым, бар дьонум алгыһын ыламмын. Далабат халбыталаһын, будьурхай баттахтаах тыатыны. Далабат халбыта Будьурхай баттахтаах тыатыны. Мин мантан сэриигэ барбытым диэн ырыаны Валерий Третьяков толордо. Баяҥҥа доҕуһуоллаата Саха Республикатын култууратын түөлээх үлэһитэ Раиса Николаевна Крылова. Наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит, оттон этэгилы классика ыры буллаҕа. Онон дьэ, баһаалыста Владимир Ильич дьэ, хайдах эрэ хараҕын уоттаммыт курдук эмин көрдөхпүнэ. Аха. Тоопсайынан куонкуруска үчүгэй эргэ харга кэрэхсэллээх буолар. Бурен оттон холобур ити сэрии туһунан билиҥҥи Аҕа дойду көмүскэ көмүскэ ылламмыт ырыалар конкурстара ырыаҕа конкурска ровно барыа этэ. Манна ырыа атын гынан баран онну көрө тылын кырата бутуйан ылыбыт хайтах түмүн ити ырыаны эмиэ ыллыыбын өптө. Ону хайтара үсөп түбэспэт курдук буолан ылла. Долгуйбута буолуо. Тобар була. Онутан Раиса үчүдүк билэр була в темпе точно в ритме ылла ханаады. Эптен кыратык ухатаган эңин эпте. Туақтар фраза бүтереге. Онон холобур ити баяниһын маны iyi кэтээн турар эбит. Ону холобур эн ыллын даҕаны точно эбит. Музыка диэн олох математика эбит. Барыта точно четко барар эбит. Ол кэмҥэ куолас баар эбит, ырыа бөҕөнү ыллаабыт быһыылаах эдэ диэн билигин да баар эбит. Мана үчүгэй эбит. Ити просто миэхэ замечание курдук этэ. Сүбэ курдук. Аа, сүбэ курдук. А так, үчүгэй. Эп, наһаа үчүгэй. Салгыы чэрэ Варя. Оттон мин олоһун кэрэхсээтим. Тоҕо этэргин бу бу конкурскаттан кыттааччыбыт хеттон аҕыс саастаах. Бу хеттон аҕыс сааһыгар маннык доллоһутан ыллаан бу курдук күүстээх куоластаах уонна киһини бу тематын арыйан ыллаабытыгар мин наһаа ис сүрэхпиттэн долгуйдум. Уонна бу тугу эмэ холобура аһардыам этэ. Аха, үчүгэй дьиэсеп. Дон дьүүллүүр сүбэ председателэ Сахая туох Валерий Иванович оттон кырдьык ытык мааны саастаах киһигин, ырыа аргыстаах буолар буоллаан дии. Ырыаны тута сылдьарын олус кырдьык кэрэхсэбиллээх. Оттон мин туох диэхпиний, кырдьык мин эмиэ сөбүлээтим. Уонна бу мандык доҕуһуол баара Раиса Николаевна Крылова биһи убаастыыр музыкааммыт, кинини кытта элбэх биһи эдьиийдэрбит, бу үтүө мааны дьоннорбут, ырыаһыттарбыт үлэлээтэхтэрэ дии. Онон бүгүн наһаа үчүгдүк иһиттим. Кинини кытта доҕуһуоллаан ыллыыр диэн дьол дии саныыбын. Онон мин аһардыам этэ. Эн сулускун диибин. Дьэ, Валерий Иванович Третьяков онон эҕэрдэлиибит эйиигин уонна дьэ баһаалыста эйин эмиэ миг зонаҕа атаарабыт ытыс дохсун тыаһынан баһаалыста. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит туох да оһуобай үчүгэй. Дьэ үчүгэй. Сэргэр баһалсы сардааны көрүс. Кэрэ иистэнэр компания араас материалтан кэрэ быһыыны-таһааны өссө тупсаран киэргэтэн көрдөрөр халадаайдары, хаһыатчыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былааччылары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо ырбаахылары, камзоллары, куһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр ырбаахылары тигэр. Кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунускай уулуссата иккиһэ. Тысячи мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнэ. Валерий Ивановиһы манна олох халыҥ айбах кэтэһэн турар эбит. Ол курдук кини биргэ төрөөбүт балтыта, уола, кийиитэ, балтылара, эдьиийдэрэ сиэни кытта кэлбиттэр өйүһэп. Ол курдук ча балтытыттан бастаан ыйытыахха. Галина Ивановна, бу эһиги аймаххытыгар ыллыыр дьоннор бааллар этэ да? Бааллар дуо онно билигин? Биһи Бэйэм тутум ди. Биһи эһэбит бастакы хаҥас нэһилиэгэ орто халыматсан төрүттээхпит биһи. Эһэбит олоҥхолуур этэ, отон хытан эрэн туойар идэлээх этэ. Онтон булана эдьиийбит булана Сазонова двоюродная эдьиийбит Сазонова Нина Дмитриевна орто халыма бастакы профессиональный артистката. Консерватория бүтэрин опернай ырыаһыт этэ. Олохтон эрдэ барбыта. Ол бу биһи дьиэ кэргэн ырыаны хөбүлүүбүт. Тэп, аха. Онтон Марина Софроновна Валерий Иванович ыллыы сылдьарын, бу күннээҕи олоҕор ыллыырын истибитин булуо дии. Дядя Валера диэн ааттыыбыт биһиги. Кини буллааны уркуттан ыллыыр. Оскуолаҕа да үлэлиир дьон ыллыыр этэ. Билигин кэнники пенсияҕа таххан баран даачатыгар сылдьан ыллыыр. Аны туран куораттааҕы эр дьоннор хордарыгар эмиэ кыттан ыллыыр буолан, бу кэнники аҕам саастанан баран өссө ырыа кутугар ордук ылларда дии саныыбыт. Ыллыыр өссө элбээтэ. Хайдах кытынным дии санаатын? Бэйэм тутуом дии Валерий Иванович. Аха. Кытынным. Астыннын да кыттан. Олох сэҥээриини ыллын дьүдьүлүү Дьэ. Үчүгэй да кытынным. Хэп, онну Павлата. Валерий Третьяков, эн сулускун! Биһиги биэриибит генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах. чаҕылхай лааппы. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Эһигини Лермонтов уулусса 60 үһүгэр уонна Чернышевскай уулусса биир дроп үһүгэр күүтэллэр. Блеск маҕаһыын. Чаҕылхай олохтонуҥ. Ото биһиги биэрибит партнера Абырал чэбдигирдэр киин буолар, онуттан доруобуйа киһиэхэ саамай күндүттэн күндүтэ буолар. Партнердарбытыгар махтаныаххайын, ытыс дохсун тыаһа. Дьэ, оттон билигин үһүс кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Үөһээ Дьааҥы улууһуттан, Баатаҕай бөһүөлэгиттэн кэлэ сылдьар эбит. Уонна оттон Дьааҥылар сүрдээҕин киэн туттар талааннаах уоллаахтар. Кини биллэр суруналыыс уонна поэт этэ. Степан Юмшанов тылларыгар, Николай Слепцов дьүрүлүгэр «Түүлбэр оҕо буолан» диэн ырыаны истэбит. Оттон үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Майя Иванова көрсүҥ. Баяҥы доҕуһулуур Афанасий Николаевич Филиппов. Куоластыы нүөмэргит үс. Төгүрүк чөҥөрө аласпар, Түү курдук салгыҥҥа көтөммүн, Түүн түлбэрмин оҕо буоламмын, Төрөбүт дойдубар төннөбүн. Үөрэн дьиһиэнэкэм барахсан, Үгүс сыл сылатын таһааран, Биһиги мырытын алыбар, Биһигинэн уотайын тиийдэрбин. Үс сана күүс үлэ баттааннар, Күннэтэ сааһыран истэҕин, Түүн күлбэрмин оҕо буоламмын, Төрөбүт дойдубар төннөбүн. Үөрүн дьиһийэккэм барахсан, Үгүс сыл сылатын таһааран, Биһиги мырытын алыбар, Бигэтэн уурайын тиийдэрбин. Сыыга сибэкки симэҕэ, Көрөҕүн сиикөтөр салгына, Түүн түлбэр мин оҕо буоламмын, Төрөбүт дойдубар төннөбүн. Үөрүн дьиһийэккэм барахсан, Үгүстэн сылатын таа. Биһиги мыратын алыбар, Бигэтэн уурайан тиийдэрбин, Бигэтэн уурайан тиийдэрбин, Бигэтэн уурайан тиийдэрбин. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Майя Константиновна Иванова Үөһээ Дьааҥы ол үчүгэйдик ыллаата. Сэбдьэттон дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит, баһаалыста Сахаайа чэрэ. Майя Константиновна махтанабын. Дьааҥылар билин көрөн олорор буолуохтаахтар, куоластаабыт буолуохтаахтар дии саныыбын. Наһаа музыкальнайгын, тембрын кыраһыабай. Ол гынан баран бүгүн олох долгуйдум быһылаахчы аһаҕас эфиргэ оннук буолар. Онон ситиһиилэри баарабын. Эрэн Владимир Ильич. Тон тембра дүү үчүгэй эт. Окынан баран улахан бэлэмэ уақта хайтахты тылбытын кыратык умнан ыллыбыт. Оны итэн туохха эмиэ ити туохха припевер тахсагын тоҕора кылыһахтара кинаан. Ини эстрадный чистый кылыһах барбат. Народный ырыа дьэ баһаалыста. Холобур эн народный тойук иһин ыллааччыгын да? Ыллаабаккын да? Нуучча народнайын ыллыгын да? Но. Дьэ искиттэн баар эбит оччо инник. Онон дьэ инникитин итинник нуучча народнайын иҥин боруобалаан көрөр эрэ бу эйиэхэ туора тахсыах курдук. Тон тембрын үчүгэй. Кэлэн бары ити бүтүүгэр тоҕо баран хааллын, симилийэн хааллын, наоборот дии үчүгэй маннык өрө тахсан тахсын этэ буоллаа. Кырдьык хайтара долгуйдун иҥин буола. Тек үчүгэй. Майя Константиновна кыратык баһалста манна хаҥара эрэ туох диэн. Эн бэйэҥ идэҕинэн кимҥиний? Тэдэбинэн уруккута хүрбэ чыл куккуллаан бараммын атын үлэгэ баран халбытым. Бүгүн икки атын эркилэн хамнан келдим. Ай, чона опсенан та сыанаға ыллыы үөрэх киһибиккин ол иһин даҕаны. Оҕоддахпыннар. Кэлин хүбэллаап. Оҕо тутуута болбун кыс бутуппутум, хиэннер бутуппутум, аны хосиэннер бутуту. Сөп. Тере, баһалста Варвара Аркадьевна, баһалста ханааҕын этере? Майя Константиновнаҕа бары ситиһиилэри үчүгэй баайы бу Николай Слепцов ырыатын иһитиннэрбиккэр, киэҥ араҥаҕа таһаарбыккар эмиэ махталбын тириэрдэбин. Сөп дьонун баһалыста Майя Константиновна Ивановна ытыс дохсун тыаһынан биһиги микс зонаҕа атаарабыт. Баһалыста Эрэни, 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 эрэни. Сөп, сөп, барын, барын, аха. Майя Константиновнаны биһиги манна олус диэн долгуйа үөрэ кэтэ кэтэһэн турабыт. Манна биһиэхэ кини аатынан ааттаммыт сиэн кыыһа Майя, кыра сиэнэ Ая уонна төрөппүт кыыһа Наталья Ильинична көрсөллөр. Олус диэн долгуйаллар Майя олох манна туран хараҕа кылабачыйда эбээтиттэн үөрэн долгуйан оннотон тоҕо долгуйарын эттеттен ырыатан ну долгутуулаах буллаҕа диитин эбээтин оттон көмүскэһэрэ биллэр бади. Майя, хайдах дьэ бу көҕүлээн эбээҕитин бачча ыраах сиртэн аҕалан кытыннардыгыт? Ото эбээбит буллаҕына билигин хос сиэн көрөөччү буола кэлэһэдьэр бэйэтэ. Ону эбээбит эрэппэккэбит сюрпризом заявка ыытан кэбистибит. Ону ыҥырылла ыҥырыллыбытыгар эбэбит хата аккаастаабыха кэлэн наһаа үчүгүйдүк ыллаата. Олох наһаа үөрдүбүт. Ууга уокка түһэрэҥҥит эбээҕитин дьэтин хаһан баҕарар инник өйүүр өйдүүр оннотун кыратык тэптэрэн биэрэр киһилээх буллахан аачы дьэтин бэйэҕэр хайдаҕай бу эйиэхэ ханаматах булаан дии куоракка сиэн көрө китийэн бараммын күөх айкырааҥҥа көстүөм диэн ыллыам диэн. Долгуйдум. Билэн тур дойдум дьоно мен долгуйттара булу ябиттара булу ыллаабатам ыраатта. Аха дойдун дьонугар эҕэрдэ тиэрдиэххин. Тиэрдэбин дьоммор, аймахтарбар, борулаахтарга, токумаларга, баатаҕайдарга бир ханчы үөһээ дьааҥы бары дьонугар сэргэтигэр дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Майя Константиновна, эн сулускун! Ити курдук биһиги кыттааччыларбыт чугас дьонун кытта кэлэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Чахчы бу эн сулускун диэн бырайыак бу бүтүн дьиэ кэргэн көрөр бырайыага. Кинилэр бу ийэлэрин, эбэлэрин, аҕаларын, эһэлэрин дьэ дьиэ кэргэнинэн өйүү кэлэллэрэ олус диэн көрөргө үчүгэй. Онон дьэ доҕоттор эһиги эн сулускун бырайыагы көрөҕүт. Биһиги төрдүс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээх Варвара Петровна Гладкина. Кини билигин эмиэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онуттан бу нэһилиэгэр икки сулус диэн сүрдээх улахан бэйэтэ бу улууска ыытыллыбыт күрэххэ кыттыбыт эбит. Онон дьэ бүгүн кини эмиэ ырыа кэһиилээх кэллэ. Афанасий Варламов тылларыгар, Виктор Туманов дьүрүлүгэр Күөрэгэй диэн ырыаны бүгүн дьэ бу сааскы киэһэ бэлэхтиэн баҕарар. Онон көрсүҥ Варвара Гладкина. Сасадани сарха сандария тыгара Келе колох седирlir көрегейм көрүлүр Түптэх сүрдей үчүгей сүрэхтерин өлүтен Ыла ыла көрегей ираслантар диэр Юру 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 ла Уйгу кыян олоҕу урдам тоябин Кенересей кескили кереди үкүбүн Түптэх сүрдей үшүгей сүрэхтерин өлүтен Ыла ыла күрегей ырызгантар диэр Дири дири Дьуру дьуру дьур Дьуру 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 дьурула Дьирила Бүгүн эн сулускун бырайыакка төрдүс кыттааччынан талыы талба Тааттаттан, Дьохсоҕонтон сылдьар Варвара Петровна Гладкина наһаа үчүгэй күөрэгэй диэн ырыаны ыллаан бэлэхтээтэ. Сэрэбдьэр баһалыста Варя. Аха. Варвара Петровна тезка ити күн буоллун. Мин наһаа сөбүлүүр ырыабын толордун. Уонна ис хоһоонун, матыыбын эмиэ киһиэхэ ис киирбэх курдук ыллаатын, ону махтанабын. Сөп. Кэрэ билигин Сахая бириэххэ баһаалыста. Сөп Варвара Петровна наһаа үчүйдик көһүннүн, хадары хаас кэлбитэ наһаа биллэр, тас көрүҥүн, куолаһын эмиэ үчүгэй. Ол гынан баран ити микрофоммутун хайдах туттубут, итинтэн эмиэ тутулуктаах. Ыраах оҕус тутарда. Аха, онон микрофоҥҥутун бу сирэйгитигэр били хахалаан кээһэҕит дии, ону чуть маннык куоласкыт үчүгэйдик иһиллибэт буолан хаалар, онон баһаалыста ону эмиэ кыттааччылар эмиэ ону истин. Уонна эрчиллиэххитин наада. Микрофону чугастык туталларыгар сүбэлиигин. Аха, чугастык тутуоххутун наада. Сөпкө тутуоххутун наада уонна микрофону. Эп. Уонна була эрчиллиэххитин наада Варвара Петровна. Тоҕо диэтэр эһиэхэ барыта баар. Ол гынан баран бу аҕыйахтык ыллыыбыт быһыылаах дии. Ити эмиэ дьарык буоллаа дии ырыа диэн. Бии холобура бу профессиональный эстрадный ырыһыттар эмиэ гастролга сылдьан, күн аайы иккилии программа атын-атын көрдөрөөччүбүт, онно эрчиллэр этибит. Холобура, билин даҕаны элбэхтик ыллаатахха киһи ырыата таххаар, ырыата тупсар. Онон оннугу сүбэлиэм этэ эйиэхэ. Эп, наһаа үчүгэй. Кэрэ Владимир Ильич. Виктор Туманов бу аҕай хонуктаата кэлэн барбыта маннык куракка. Урон ити күөргэйин ыллаабыта. Таапты ылдыра олох атын буолла. Миһэн абар ити тембрин бар кинан баран наһаа маннык призмайдыгын ыган таһаараҕын. Свободно открыто оҥордоххуна үчүгэй буолуо этэ эптэ. Уонна эмискэ ити үчүгэй батым ону барыһа онто ити припевка кэлэн барыҥҥын эн ити улаатыннаран хайтаара итинэ хайтара олуона бай или маннык тэҥҥэ аргайды барыҥ эти буоллаа дии. Эн эмискэ улаатан тахсаҕын эптэ. Онтон түһэн хаалаҕын эптэ. Атаагыттан тембр баар эптэ. Аты бу эппиттэрин курдук ырыа диэн эмиэ дьарык эптэ. Постоянно ылыыр онно тахсар. Так дэҥ-дэҥ ылыы буолар, конечно, ааллыбат. Эрдэттэн распевка. Распевка иҥин диэни билэҕин дуу? Уох буолла этэ. Чэ сөп, үчүгэй. Отту биһиэхэ чахчы бу норуоттан ыллыан баҕалаах дьон кэлэн үлэ дьоно үлэ ырыа кытталлар. Оноттон биллэн турар биһиги бу куруй көрөр, истэр, хүгүрүйэр артыыстарбытыттан сүбэ соргуларгыт эмиэ наһаа үчүгэй. Онон эһини көрөн эмиэ үөрбүт булуохтаахтар биһигэ үтүөлээх артыыстар бисеп. Сэтиннеген тураммыт баһаалыста биһиги Варвара Гладкина Таатта улууһа эйиин баһаалыста дьэ антах атаарабыт. Сеп баһаалыста хэрэн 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 наһаа чуола хардааны курдук кыһыл былаачыйалаах үөрэ-көтө туран атаарабыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Варвара Петровнаны биһи манна кэтэһэн ахайын турабыт. Опсанан Таатта улууһа олус даҕаны түмсүүлээх эбитин көрөн турабын. Тоҕо диэтэххэ бу манна үксүн аймахтар, дьүөгэлэр кэлэр пулахтарына биһиэхэ манна Таатта хаһыат редакциятын редактора Василина Петровна кэлэн турар. Хэп. Онно кини тэн ыйтабын. Бу туох ханааттан эн хаһыаттан кинини өйүү кэллин? Биһиги былаана Таатта хаһыат редакцията Сардаҥалаах ыллыгынан диэн бэйэбит бырайыактаахпыт. Ону бүгүҥҥү күрэскэ биһиги хаһыаппыт дьоруойун Варвара Петровна Гладкинаны бу күрэскэ кытыннара аҕаллыбыт. Олус үчүгэй. Сибэккибитин биэрин кифиэххин оттон кэтээн турар дьэ Варвара Петровна. Дьэ уонна Варвара Петровнаны отуохха ырыаҕа угуйбут Дьохсоҕон нэһилиэгин кулуубун директора Изабелла Семеновна. Изабелла Семеновна, дьэ бу дьэ Владимир Ильич эппит критикэтин туох дьаһанаатын эн бу распевкаҕа ин үөрэппэтэҕин да. Ровно бу киирэн эрэннинэ бар бар. Эппитим итинник быһымма уонна туохун микрофонун хамсатан кэбист. Э, потон уһуйааччы уһуйуллааччын хайдах кытынна дии санаатын. Хаһаҥыттан онно дьарыктанан саҕалаабыта эйиэхэ? Ковид бириэмэтигэр биһиги саҕалаабыт. Хотурдааҕыта эбит буллаа. Олох хотурдааҕыта. Так оҕор дэҕиттэн ыллыырын хөбүлүүр буллаа дии онно бары куоластаах олох күстээх куоластаах. Отону таба көрөнөн. Ону таба көрөнөн дьарыкта. Хэп аха. Махтал Варвара Петровна эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр саамай ырыа аргыстаах эн сулускун бырайыагы көрөҕүт. Биһиги сахабыт сирэ сүрдээх элбэх талааннаах дьонноох. Кинилэр истэргэ мин биллэр ырыа айааччыны ахтан санаан аһыахпын баҕарабын. Ол курдук кини бэйэтэ Кэбээйи улууһуттан төрүттээх Александр Дмитриев Чүмэчи. Ол гынан кини олоҕун саамай айар түгэнин бу Мэҥэ Хаҥаласка айан-тутан олорон ааспыта. Онон бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кытта кэллилэр. Ол курдук Чүүйэ нэһилиэгиттэн Егор Николаевич Федоров. Билин пенсияҕа олорор уонна саамай сөбүлүүр дьарыга булт-алт эбит. Онон дьэ Александр Дмитриев Чүмэчи суруйан хаалларбыт бу биһик ырыата диэн ырыатын дьэ бүгүн кини ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Егор Николаевич Федоров Мэҥэ Хаҥалас. Бу ырыа кэллэ кыраман ырахтан умнууга хаалбыт кырайтан онно мин төннөр кыаҕа суох куттан Муҥатыйан сүрэҕим харастар, нарында ырыа оҕо сааһым ырыата, истэрим кыра сылдьаммын, балтым биһигин хамната, хамната, истиҥниигийэм ыллыырым. Никаданан ыллабыт болохтах мин туос биһигим үрдүгэ сырдык түүн буолан сылаанньытар чылан иҥмитэ болохта ол куппар нарында оҕо саһым ырыата истэрим кыра сылдьаммын балтым биһигин хамната хамната истиҥниигийэм ыллыырын. Бүгүн мин аҕам инники дьылҕатын кэскиллэн мин ыллым алҕаммыт эргийбэт ыраахтан кэлэр ол ырыаны дорҕооно суох ийэн ыллыыбын нарында Истиҥник ийэм ыллыырын. Эн сулускун бырайыакка бэһис нүөмэринэн Мэҥэ Хаҥалас Сүөтиттэн Егор Николаевич Федоров кытынна. Сэрдьонтон дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэ төһө дьэ биэс сыыппара диэн туйгун сыана, онтон дьэ кинилэр дьэ хайдах сыаналыыллар эбит ону дьэ истиэҕиҥ. Владимир Ильич, оттон мин санаабар олох биһи кыттааччыбытыгар микрофон да наата суох курдук санаатыҥ дии. Эн туох дии санаатыҥ? Э, мэҥэлэр ырыһыт дьоннор. Уна это бу ким чүмэчи ырыалара барыта тахиит буолбут ырыалар. Киһи барыта ыллыыр киһи барыта билэр. Онну ырыаны ыллыырга ыарахан хэпти. Ол гынан баран мин санаабар дьэ бу үтүө толору хэпти. Тембр бар, тембр бар. Ити мин этэр вибратом бар, ханан эрэ тахсан кэлэр. Мин соҕойон бултуу сылдьан, хайыһардыы сылдьан онон дьарыктаммаккын эпти. Дьэ биир замечание диэн туран эрэ тэпсэҥнээбэ барды. Хайыһарга хаалыы үөрэнэ хаалбыккын да хайтахты. Онон ити ити ырыаны дьэ этэргэ дьон мунчааран туран ылыахтаахын эптэ. Оччоҕо дьоҥҥо тиийэр. Дьэ, молодец, оло үчүгэй. Ээ, үчүгэй. Оттон бу түгэҥҥэ биллэн турар өссө биһиги доҕуһуолдьуту хайаан даҕаны аатын этиэхтээхпит. Ол курдук баяҥҥа доҕуһуоллаата Степан Осипов. Варвара Аркадьевна диэри эн ханаҕын сиэхпитин баҕарабыт. Дьэ доҕор, бу конкурспут аҥара буолан эрэр. Бу жюриларга ыарахан болсук эбит. Таларга дии. Таларга ыарахан болсук эбит. Бииртэн биир чаҕылхай тахсан Бииртэн биир чаҕылхай, бииртэн биир үчүгэй ырыа. Сонун да ырыалар бааллар, урукку да ырыалары наһаа үчүгэйдик толоруулар бааллар. Онтон эйиэхэ ситиһиини мин эн сулускун диибин холобур. Ой, наһаа үчүгэй. Дьэрэ, Сахая. А то Егор Николаевич махтал бу самый хөбүлүүр ырыабын ыллаатыгыт биһи ырыатын. Атын онна кырдьык мэҥэлэр наһаа ырыаһыттар, талааннаахтар, наһаа үчүгэй көһүннүн, онно бу саха телевидениетыгар эмиэ махтанабын, маннык возможность биэрэллэригэр саха талааннаах бу норуот ырыаһыттара үчүгэй баайдык көстөллөр, ырыаларын тойуктарын бэлэхтииллэр. Онон эн сулускун диибин. Сахая аҕаҕынан мэҥэҕин батта да? Табаҕа. Табаҕа. Владимир Ильич эмиэ аҕатынан мэҥэ буолуохтаах министр бапал Илья Перевалов диэн мэҥэ хаҥалас. Оннук эбисэ болин даҕанаха Мэҥэлэр хайаан да куостаабыт буолуохтаахта дьэ эрэнэбит уонна оттон биллэн турар наһаа үчүгэй дьүүллүүр сүбэ үчүгэй хайҕабыл сыанатын ыллын. Онон Егор Николаевич эйин дьэ ытыс дохсун тыаһынан баһаалыста антах дьэ миг зонаҕа атаарабыт. Дьэ үчүгэй молодец. Хардааны көрүс, баһаалыста. Олус диэн уйадыйан турабын тоҕо диэтэххэ биһиги биэриибитигэр хаһан даҕаны хубу курдук о дьоллоох олус астынан таҕыста дьэ кыайыылаах курдук тута хаптанааччыдык таҕыста Егор Николаевич. Ото кинини ким өйүү кэлбитэ булой тоҕо уйадыйбытым диэт тоҕо диэтэххэ Егор Николаевиһы өйүү кэлбиттэр кини ыаллыы олорор дьоно һэп сесиэттэрэ ол курдук Татьяна уонна Владислав Поповтар уонна кини племяннига һэп дьэ кырдьык даҕаны саха киһитигэр сосед диэн ыаллыы олорор киһи диэн олох аймаҕын курдук буолар дии хайдах олороҕутуй хайдах соседтэһэҕит мин бэйэм тутуом Биһиги бу үтүө күнүнэн үтүө киһинэн буоллун бу Гошаны олох кыра оҕо эрдэҕиттэн билэбин буоллаа дии. Олох ыаллыы олорор ити кырдьык олох. Биһи аҕабыт булчут, балыктаан кэллэҕинэ балык бэрэбит, куобахтаан кэллэҕинэ куобах бэсэбит. Ылсыы бэлсии. Ылсыы бэлсии, кустаан кэллэҕинэ кус бэсэбит. Уонна ийэлэрэ Татьяс, аҕалара Николай наһаа үчүгэй, эйэлээх дьоннор этэ. Уонна туох диэхпиний бу Егор манна кытта кэлбитигэр наһаа үөрэммин, долгуйаммын бу кэргэмминээн поддержкалыы кэлэн турабыт ааһа. Владислав оттон эн бу ыаллыы олорбут киһи быһыытынан истээччигин да кини бу олбуоругар, тиэргэнигэр бэйэтэ ыллыы сылдьары, иннигин үлэлии Оттон, конечно, постоянно истэр буоллаххыт тыллыырын. Отон кинигеттер сиспитин манна кэргэннэн иэхуттан отон иһин одуттан таххаһыл буолла. Ол таххарытын иһин дэммитин билсэн эн мин дэһэн отон доҕордоһон билиҥҥээҥҥэ кэллэхпит. Дьэ, оттон кырдьык даҕаны Владимир Николаевич Федоров эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит билигин алтыс кыттааччыбытын дьэ үөрэ-көтө билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Кини ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут Ньурбаттан төрүттээх, билин Дьокуускай куоракка олорор. Онон кини Дьокуускай куоракка оһуохай түмсүүгэ 5 сыл старостанан үлэлээбит. Уонна 4 сааһын ааһан баран кини ырыа суруйуутунан дьарыктаммыт эбит. Онон бүгүн биһиги кини бэйэтин суруйбут авторскай ырыатын истиэхпит. Ырыатын аата «Сиэним» диэн. Сыанаҕа көрсүҥ Маргарита Дмитриева Ньурбалууһа. Мин кыракый оҕом, кыракый кысчаным, Улаатан бараҥын, туһа киһитэн буолуоҥ. Түүн курдук күндэрэн, ый курдук сандарахан илиилэргин унаҥын, эймэйэн ылыаҕыҥ. Күн курдук күндэрэн, ый курдук сандарахан илиилэргин унаҥын, эймэйэн ылыаҕыҥ. Хара хараххын харараччы көрөн, хара хастаргын хамсатан ыллааҕын. Күн курдук күндэрэн, ый курдук сандараан, илиилэргин унаҥын, эймэһийэн ылыаҕыҥ. Күн курдук күндэрэн, ый курдук сандараан, илиилэргин унаҥын, эймэһийэн ылыаҕыҥ. Топ-топ үстэҥин Тотору хамыаҕыҥ, илиигин даллатан, миишэрдэн көрсүөҕүҥ. Күн курдук күндэрэн, ый курдук сандараан, илиилэргин унаҥын, эймэһийэн ылыаҕыҥ. Күн курдук күндэрэн, ый курдук сандараан, Илиилэргин унаҥын эймэһийэн ылыаҕыҥ, эймэһийэн ылыаҕыҥ. Эн сулускун бырайыакка алтыс кыттааччынан Маргарита Ивановна Дмитриева бэйэтэ айбыт «Сиэним» диэн ырыатынан кытынна. Оттон Оҕоҥ оҕото этэргэ дылы оҕоҕунааҕар өссө минньигэс сииллэр. Араата ол чахчы быһыла бүгүҥҥү биһи кыттааччыларбыт сиэн туһунан элбэх ырыаны ыллаан эрэллэр. Себанан дьүүллүүр сүбэҕэ баһаалса биэриэххэ, чэрэ Варвара Аркадьевна. Онтон кырдьык эппитин курдук бу бүгүҥҥү күҥҥэ сиэн туһунан икки авторскай ырыа иһиттибит. Хачы бииртэн биир кэрэхсэбиллээх үчүгэй ырыалары. Оннотон эйигин көрөммүн ийэбин санаатым, ол иһин наһаа уйадыйдым, уонна махтанабын. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ конкурска Атын Варя, Варя, куолас чааһыгар туох этиэҥ этэй? Наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Уонна ырыатын тыла барыта иһиллэр. Уонна дьоҥҥо тириэрдэр гына ис сүрэҕиттэн ыллыыр. Аһаҕас куоластаах. Аһаҕас куолас. Оннук аһа сөп дьэрэ. Баһалса, Сахаайа наһаа долгуйбут курдук эмиэ дьэрэ. Маргарита Ивановна, Кырдьык долгуйдум, үчүгэй баайырыаны суруйбуккун, наһаа үчүгэй куоластааххын. Уонна ырыа аргыстаах киһи хаһан даҕаны кырдьыбат дии. Ол гынан баран бүгүн күрэх буолла дии. Музыканы кыратык истибэтибит, хаалан хааллыбыт. Онон отон ханна эрэ эрдэлээтин игин дии. Ол гынан баран наһаа үчүгэйдик ыллаатын. Наһаа үчүгэй авторскай ырыалардаах эбиккин эйиэхэ өссө төгүл айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Онуоха боллаҕына Сахая мин ыйытыахпын баҕарабын эбэтэр отон биһиги бу эн сулускун бырайыакка биэһиннэриттэн аҕа хаастаахтар кытталлар. Биллэн турар, били аҕам хаастаах кырдьаҕас дьон инньэ гынан музыкаттан хаалаллара баар суол боҕо буллаҕа дии. Ону эһиги иһин биир дьүүллүүргүтүгэр иһин учуоттуоххутун сөп да кини куолаһын, кини талаанын иһин биир буллаҕа дии. Туттубут. Оннук аха. Сөпчөрө, баһаалыста Владимир Ильич. Тон голос үчүгэй, ырыа үчүгэй. Кинен бара ити биле питтер күндүк үрдүк хаалан хаалан темпаҕыттан, ырыаҕыттан. Тон астаах ыйаннык буолан сөп, онно постоянно лаабак киһи. Уонна мин бире эйэһин критикили диэмэ просто сүбэ курдук этэбин, ырыа хапта. Итэн ырыабы ыллаабытынан бырастыгын монотонно хепт. Туох тулахан диапазона хуах хепте. Биир кэм. Биир кэм хепте. Ырыа холоп припевер күн үөһэ тахсан атын мелодия үөһэ тахсар болоччо кэрэхсен хепте. Оны нигите кинник ити хагалаабытын үчү онтон ити припевигер де үөһэ тахсан манны куоласкын көдөрөн онтон аллара куугунааччысы олох ырыан оннук оннук ырыа кэрэхсен. Очо конкурсын ырыы буотах диэх мааранда. Ху ити для себя алдыахха хөп. Ото конкурска Диэҕэ ең холобур ылдыахха сөп. Диэҕэ диэҕэ уокка сиэҥҥэ баһаалыста. Оттон конкурска буоллаҕына эн олох үчүгэй маннык куолаһын аһыллар кини. Ити куоласта баар кини үөһэ түр үрдэ үчүгэй диэн бырдаа буолар. Ону иһитиннэрбэтэ. Ону иһитиннэрбэтэ. А так маннык сиреннэй регистрга үчүгэй, үчүгэй. Сөп, онон дьэ дьүүллүүр сүбэни сөхтөрөр үйэни ыллаан диэн эттилэр. Баһаалыста биһиги кыттааччыбытын эмиэ үөрэ-көтө, баһаалыста атаарабыт. Хаачы Маргарита Ивановна үчүгэйдик ыллаатыҥ. Ньурба улууһа олох көрөн үөрбүт буолуохтаах, киэн туттар буолуохтаах. Уонна дьэ этэ аһарбыппыт курдук кини 5 сылы быһа оһуохай түмсүүтүгэр старосталаабыт. Онон дьэ Сардаана көрүс. Аны биһи бүгүн манна кэтэһэн турабыт. Кинини өйүү кэлбиттэр кини доҕотторо. Ол курдук Степанида Васильевна уонна Галина Алексеевна доҕоро Игорь Иннокентьевич. Маргарита Ивановна, дорообо, наһаа үчүгэйдик кытыннын, олус үчүгэй ырыаны бэлэхтээтин. Аҕардалиилэр. Дьоттон Игорь Иннокентьевич, бу дьүөгэн хайдах ыллаатай, уопсайынан хантан доҕордоспуккутуй? Тоҕо бу көрөөччүлэр бары микрофон бу дьаргы боло дьара. О, мен Маргарита Ивановна билбетим уонтан таххал буолла. Мен артига кэлэн хайырбар уже онно старосталаан, онно хотуннаан сылдьар Биһиги онно ыразы доҕордоһон, ыразы эн-мин дэсиһэн олох барытыгар төрөөбүт күн буоллун, туох буоллун барыта бииргэ сылдьааччыбыт. Ол да кэнники доҕордостоххут дии. Бу кэнники уонтан тахаллаа. Уонна олох ыкса. Ыкса бүкүн бүгүнүгэр дылы бу төлөппүөннэнэн, бассаабынан приветтэһэ илиибитин маннык гына. Эҕэрдэлэһэн, асырдаайы. Наһаа Маргарита Ивановна долгуйуман наһаа үчүйдүк кытынныгыт, иһин наһаа үчүйдүк өйүү көрбүттэр, дьүөгэлэргит, доҕоргут, онтон Маргарита Ивановна, эн Сулускун! Маргарита Ивановна чахчы наһаа долгуйбутун бары көрдүбүт. Отытын механабар кини эдэр сааһын сулуһун Владимир Заполскай көрөн ордук долгуйбут олу яханатым. Ото билигин биһиэхэ кэлэр кыттааччыбыт кини эмиэ Сунтаар улууһун Бүлүүчээниттэн төрүттээх. Билигин Дьокуускай куоракка олорор, онон куораппытыгар бу үһүс көлүөнэ диэн наһаа үчүгэй оскуола бар. Ол онно кини сылдьыаҕыттан кини ырыа айыан, ырыа ыллыан баҕарар буолбут эбит. Сөп, онон дьэ Тимофей Шестаков чоххуруос тылларыгар уонна кини дьүрүлүгэр Күөрэгэй алгыһа диэн ырыаны истэбит. Баяҥҥа доҕуһуллуур Афанасий Николаевич Филиппов. Оттон биһиэхэ сэттис кыттааччынан кыттар Маргарита Викторовна Данилова Сунтаар улууһа. Көрсү. Күөрэгэй чыычаах эргиллэн кэлэн Кылбар күөх халлаан иэннэрин тэлэн Дьири-дьири-дьири-дьири-дьир Дьоллоох буолуҥ диэтэ Дьири-дьуру-дьуру-дьуру-дьур Дьоллоох буолуҥ диэтэ. Жири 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 жир ырыатын ыста Журу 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 жур Ойугун туйда Сэгэрим миэнэ сэгэйэ көрөн Доҕорум миэнэ дугуйа дайан Кырдалга киириэх кылыйа көтүөх Аласка тиийиэх ахтыһан көрсүөх Далга киириэх кылыйа көтүөх Аласка тиийиэх ахтыһан көрсүөх Сыпсыла сүүрэн, сүрэххэ киирдин, дьоллоох түгэн, дууһаҕа иҥнин, тапталы билэн, талбаран ылыах, санаабыт иэйэн, саргыны түстүөх, тапталы билэн, талбаран ылыах, санаабыт иэйэн, саргыны түстүөх, күөрэгэй чыычаах, эргиллэн кэлэн, Кылбар күөх халлаан иэннэрин тэлэн жири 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 жир иллээх буолуҥ диэтэ журу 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 жур дьоллоох буолуҥ диэтэ жири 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 жир дьоллоох буолуҥ диэтэ журу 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 жур иллээх буолуҥ диэтэ иллээх буолуҥ диэтэ Эн сулускун бырайыак сэттис кыттыылааҕа Олоҥхо дойдута Сунтаартан Маргарита Данилова. Ото өскөтө мин эн сулускун бырайыагы ыыппатым эбитэ буоллар, мин кинини бу ыллыы турарын көрөммүн, үтүөлээх артыыс ыллыы турар дии саныам этэ. Сөп, оттон дьэрэ дьүүлүүр сүбэ ону дьэ хайдах көрдө иһиттэ. Пожалуйста, Владимир Ильич. Киирибитигэр кыратык илиммит тахсан ыллыбыт, байыны сэйин хаба хатыыр хэптэ. Оны ити истиэххин наада үчүгдик ити ити кэлин куплеттарга ирисимҥэ үчүгэй эптэ. Уна ити иккискэ буоллаҕына тоҕо эрэ эмиэ тональността маннык кыратык тахсан ыллан эптэ. Четко маннык бар. Ырыа диэн этэбин о размер четко бу. Очону музыкааҥҥа баянистка да үчүгэй буолар, эйиэхэ да үчүгэй буолар. Онон холобур итини үчүгэйдик маннык эрийдэххинэ үчүгэй буолар. Оннуттан Оттон уопсай тугунан үчүгэй диэн сыаналаатыҥ? Оттон Үчүгэй үчүгэй диэн манна наһаа биһиэхэ аудиторияҕа сөбүлэһэллэр сөпчөтө пожалуйста Варя. Отон туох диэхпиний бу күөрэгэй алгыһа диэн алгыс туһунан ырыа. Ону булаантан тири күүскэ дьарыктаммыккыт буолар баар кыдьык хөпкө таххыа этэ барыта ритмически. Ол гынан баран бэйэн наһаа үчүгэй дирижер эбиккин. Ырыатын бэйэтэ тоҕуһуоллаан дирижердаан таҕыста диэн. Ырыа тэтимин биэрэр. Ырыа тэтимин биэрдэ диэн этэбин. Махталы кытта. Владимирна Павловна, пожалуйста. Ая. Маргарита Викторовна эдэр бай көрүҥнээх эбиккин. Марын репетиция көрөн баран. Анкетаҕа сааһын көрдүҥ да? Анкетаҕа сааһын көрө хайтах. Этэбин да хаас сааһын эппэттэр ду. Этиэххин да эбэтим. 67 аастаах. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа кэрэ көрүҥнээххин, эдэр көрүҥнээххин, наһаа маладьыаскын, наһаа үчүгдүк ыллаатын, ол гынан баран долгуйдун, маарын Долгуйдум, аха. Үчүгэй баайтык ыллаабытын. Хэп, онно туох диэхпиний, оттон Сунтаар кыргыттара мин хаһан баҕарар этэбин наа кыраһыбайдар диэн. Аҥардас биһи дьүөгэбит, бииргэ үлэлиир Тамара Попова, аха, просто үчүгэй көрүҥнээх. Ангелина Файрушина. Да, хаһан даҕаны Тамарочкабыт хаһан да кырдьыы хуоҕа диибит наар. Онон былаана Сунтаардар кырдьык олох Кере колара. Аха. Ото сахая. Кырыһыбайдар. Тас дьүһүнүгэр, обраһыгар Үчүгэй баҕайы, ол гынан баран наһаа долгуйдун дии. Горита. Ол гынан баран эн бу кэлин хим бир өссө кыттан Мен бу кытта туруоҕун кытта туруоҕун онна хайдыаҕын дии саныыбын. Элбэхтик ыллыахха наада, элбэхтик кыттыахха наада, очоҕуна барыта табыллыаҕа. Ситиһиилэри баҕарабын Маргарита ис сүрэхпиттэн. Маргарита Викторовна яхан дьүүллүүр сүбэн хаачы алгыс тыл эттэ, диэн туран дьэ күөрэгэйин алгыһын кытта биһэ иигин баһаалыста миг зонаҕа атаарабыт. Наһаа үчүгэй. Сардаана баһаалыста көрүс. Кэрэ иистэнэр компания араас материалтан кэрэ быһыыны-таһааны өссө тупсаран киэргэтэн көрдөрөр халадаайдары, хаһыатчыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былааччылары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо ырбаахылары, камзоллары, куһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр ырбаахылары тигэр. Кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунскай уулуссата иккиһэ. Тысячи мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнэ. Маргарита Викторовнаны манна үөрэ-көтө кэтэһэн тураллар. Кыыһа Леонора уонна Кэрэчээн сиэн кыргыттара. Маргарита Викторовна хайдах кытынным дьаһанаатын, онно хааңыттан ыллыгын Наһаа долгуйдум, олох вообще долгуйдум. Болум дьаһанаабатаҕым. Онтон боллаҕана ыллыырым диэн мин алтон сааспын туолан барамын ыллыыр буолбутум. Аха. Хадда хананангын туохтан ханна үөрэнэн барбыккыный? Мин боллаҕана алтон сааспыттан оҕолорум олор бэйэҥ таптыыр дьарыккынан дьарыктан диэбиттэрэ. Инньэ гынан үһүс көлүөнэ оскуолатыгар онно ырыа кружогар бараммын онно дьарык до сих пор дьарыктана сылдьабын билиҥҥээҥҥэ дылы. Хөп. Маргарита Викторовна Данилова эн сулускун! Биһиги биэриибит генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах чаҕылхай лааппы. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Эһигини Лермонтов уулусса 60 үһүгэр уонна Чернышевскай уулусса биир дроп үһүгэр күүтэллэр. Блеск маҕаһыын. Чаҕылхай олохтонуҥ. Оттон биһиги биэрибит партнера Абырал чэбдигирдэр киин. Киһиэхэ саамай күндүттэн күндүтэ доруобуйата буоларын хаһан да умнумаҥ уонна ийэлэргитин аҕаларгытын дьэ бу абыралга эмтэтэ илдьиҥ диэн биһиги сүбэлиибит. Себоттон биһиги салгыы эн сулускун бырайыакпытын ыытабыт. Ол курдук ахсыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт кини бэйэтэ Уйгу сирэ Уус Алдан улууһуттан төрүттээх, билигин кини Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олорор. Онон дьэ Мэҥэ Хаҥалас биир талааннаах хоһоонньут кыыһа Марфа Петровна Куличкина тылларыгар уонна тын саха норуотун биир бастыҥ умнуллубат сүдү талааннаах мелодииһа Валерий Ноев музыкатыгар «Киһи эрэ» диэн ырыаны толорор. Онон көрсүҥ Степан Копырин. Мөһүрэ толбонно баттагын жолунан мичерде харагын напнарын элеккей бэйэкен мин убун уйгудар болулар киэре киэре таптык Таптыах киһитэҕин доҕорым. Мин куппун сүүнэр сибэкки сарсырда сарга сарыала эн буоллун эдэркэм сүрэҕим соҕотох сөбүлүүр доҕоро киэрэ киэрэ таптыах китэҕин эбэт доҕор эн киэрэ киэрэ таптыах китэҕин доҕор эн. Мин куппун сүүнэр сибэкки сарсырда сарга сарыала эн буоллун эдэркэм сүрэҕим соҕотох сөбүлүүр доҕоро киэрэ киэрэ таптыах китэҕин эбэт доҕор эн киэрэ киэрэ таптыах китэҕин доҕор эн. Олус истиҥ тыллардаах ырыаны иһиттибит. Марфа тылларыгар Валерий Ноев дьүрүлүгэр киһи эрэ диэн ырыаны биһиэхэ ахсыс кыттааччыбыт Степан Копырин ыллаан иһитиннэрдэ. Сөп баяҥҥа доҕуһуоллаата Степан Осипов. Тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһаалыста чэрэ Варяҕа. Степан Васильевич, отон бу репертуаргар наһаа үчүгэй ырыаны аҕалаҥҥын толордун. Куолаһын да үчүгэйэ, уонна бу баяҥҥар хөпкө киирэн бу ырыа ис хоһоонун чөйбаати биэрдин. Ол гынан баран бу ырыаҕа мин то оһуобай бэйэм биле свое особое отношение диэбит курдук хөп наһаа таптыыр ырыам уонна саарын толорорун да сөбүлүүбүн. Онно буоллаҕына манна мин биири бэлиэтиэм этэ. Хаха тылыгар ҥ, ҕ, һ буква сүтэн эрэрин курдук ки, хи, һ буква суох. Ки, ки, эрэ диэн таххар хөп ол иһин буоллаҕына итинҥэ холобура бэйэм туохпун этиэхпин сөп. Холобур дорҕоонноргор болҕойуоххун наада диэн. Дорҕоонноругар бу сабыылаах дорҕооннорго хахалы ҥ, ҕ, һ киһи, киһи эрэ. Сөп, оттон эрэ киниэхэ хоро дьоҥҥо били туох баар буолааччы дьэ кыайан дорҕоону хаҥарбат уопсайынан Дефект речи. Көрүөхтэриттэн холобур оччо оннук буллаҕына ону киһи өйдүүр буллаҕа дии. Оттон өскөтө кыаллар буллаҕына төһө кыалларынан чуолкай гына Кыаллар буоллаҕына чуолкайдык. Сөп. Кэрэ Владимир Ильич, пожалуйста. Ырыаны лаабык киһи буолаахын быһыта. Ирэйте хараатын көрдөхө дии. Үчүгэй тембр эҥин баар. Үчүгэй. Ол гынан баран Семилиэхэ просто сүбэ гыдыатабыт. Киһи эрэ, киһи эрэ, киһи эрэ. Вибрато суох эйиэхэ турубаҕырда киһи эрэ крик буолан. Киэргэппэт диye. Киэргэппэт. Ини оҥор хэпте. Ини киһи дьарыктанан оҥоруон сөп. Киһи эрэ, киһи эрэ, киһи эрэ. Итикен крик курдук. Аа, наһаа үчүгэй буолла дии. Онон Миханавар Степан Васильевич ола болҕой нэһилиэк быылаах. Сөп, оттон дьэрэ Сахая. Оттон мен эмиэ сөпсүһэбин. Владимир Ильичуттан опыттаах бэбит хаамай аксакалбы пуллади. Ол гынан баран нуучалы эттэххэ вы покорили мое сердце. Несмотря ни на что. Аллах. Улан қаллым. Долгуйдум. Аха, чүйдік білемнеден келбіккен. Ити ырахан байры, ити мен сарын ырыллааччы чүйдік. Улин бұл этинник бәгәр бу инник ырахан ырыны ылбыккар олус үчүгә репертуаргыр кытаты. Канада таңа бай отон Александр Валерьевич Бурнашов кергенин бары болар манда. Ини кылыбычыга инна. Кылыбычыга спиджа көрдөн ола уллан кала битте дип күдүк. Аха. Разу хаете. Онон мактал эн сулускун дибин. Ой, Степан Копырин! Усалдан иккис лөгөйттен төрүттэ билим меңе хаңласка олорор аяр тутар баяңын хашуедик Степан Осипов доғуһаллата сарданы баһалса көрүс. Адатын примадоннатын сахая сүрәгін абылабыт Степан Васильевич көрсөбүт биги ванна кинини өйү кербиттер жөгелере ола Святослав оннан әгәрдә хашидикытыннан. Же отон опсайнан бүгүн догордуула табарыстар олус элбэх киһи өйү келбит ону хас бидди атас догор химбир киннери тохара холбур иделэх жарыктаах боллакка хегине тох холбуруй. Зоя Николаевна. Бихигине бихи стапамыт наха ыллырын сөбүлүр бихи кинини сүрбеттен таккахыл анраат түттен билебит. Онна бирге отоннубут, отоннюттар диэн группалаахпыт. Ол группабыт мээхаңаласка маяга барбыт. Ол группабытыгар саас дөлүхэнтен саҕала, луктан саҕалаан күһүн дөлүхөҥө дылы қаар түһүөр дылы тыаҕа айылқаға хаджабыт. Онна стапамыт булчут, отоннют, асчыт, туаққа бартыр сыһыннаах. Онна маяга мээхаңаласка жол түһүргетер түмен диэн колбоһук бар. Ол колбоһукка стапан истенер даганы, эмиэнна субуға көмөлөһөмүт истенебит. Онна балык растыыбыт, ити балыгынан чай туох оҥороллор дии. Чай, аха. Сухой субуға көмөлөһөбүт, онна туох бар туохха бартыр эме көмөлөһөбүт. Кыжы тоғына олус әлбәқ үтүе жарыктаах хабик. Тотон Святослав эн ағағын кытта тугунан жарыктанаргын сөбүлүгүнү. Ото дәңге оғынарбын. Ото отоннугун да. Сиресті врачыбыт. Кыраха жагын әлбәқті томнаппыта олу. Әлбәқті әжізім. Хеп, онтон же отоннют булчут ырыхыт Степан Васильевич эн сулуsun! Күндү күрәшер бит әйге бүтін жие кергенинен долгуян көрөр ән сулускун бырыеги көрө олорогут. Биһиги тохсус кытта чиптер келли бит, ол курдук кени амма алтаныттан төрүттэ, билинже куска коракка олорор, спордунан жарыктанар, скандинавская хамынан жарыктанар, иллен кемигер сахматтырын олуһун диэн сөбүлүүр эбит. Бүгүн кини биһиги оттон тоҕуон сылларга дуаран бөлө хырыаларыттан сүрдээҕин же сүрэхпит уулар этэ бары үөрэр дуоһуйар этибит. Онуха Геннадий Бишеряков суруйбут туярма кодиен ырыатын эһиэханан ыллыыр биһиги тохсус кыттааччыбыт көрсүң Егор Петров. Semik otugar minnile kerebin olmağana Simen yakın simenen Yergen yakın yergenen Kamtaran askıtanen geldim. Min bilmeyin tuyarıma ko Kevin tenkete ninnige Akısiyeten dergaha killerye Çömüstaktaranunam gündülen. Туйарыма кону көрүстүм Киирибиттен ылбыта Дьоллоох буолуон диэбитэ Уонна ыйтэйэ хампыта Махтанабын эйиэхэ туйарыма куо Дьол соргуну түстээн ааспыкка Мин олохпор өлбөт сүппэт өйдөбүл Туйарыма куолу мин көрсүм. Туйарыма, туйарыма, туйарыма ко. Туйарыма, туйарыма, туйарыма ко. Амма Алтаныттан төрүтті birinci курсай коракка олорор Егор Иванович Петров тохсус нөмеринен кытынна туярма кодин ырыны бәкке диэн ыллаата. Уонна мин түгэнен туһана тиапын бағарабын, бу Егор Ивановичтан киһи холобур эрэ ылыан бағарар. Ол курдук кини бу бэйтин саагар сүрдээх көхтөөхтүк олорор хотуртааҕыта кини өркөн өйдиэн биэриигэ, бу билиини тургутар биэриигэ атаһынан, доҕорунан Иван Адамовтыын биир эрэ ыйытыытынан хаалбыттара. 14 ыйытыыны хаамы хөпкө эппиэттээбиттэр, уонна бүтэһиктэригэр эрэ сыыһа эппиэттээн кэспиттэр. Бүгүн эн сулускун бырайга көрөмүн мин наһаа үөрдүм, сөхтүм, өссө ыллыыр эбит. Онон дьэ баһаалыста биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр биэриэххэ эрэ, кимҥэ биэрэбитий? Мен ханабар Варя миэхэ биэрэ диэбит диибэ хараҕынан имнэнэр, баһаалыста. Харыан ырыаны диэбиккэ дылы. Бүтэһэ кэрэ тугар фразатыгар хөпкө барда хөп. Ритмин олох туспата били долгуйан бэйэтэ били обраһыгар наһаа киирдэ быһылаах. Онно буллаана араската буран онтон атын кэмнэргэ остуолга ду бырааһынньыктарга да кыайа хото ыллыыр буолуохтаах на браво бис. Онон мин эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Үчүгэй баайы күстээх эргэни толордун махтал. Отон Сахайы баһалыста сире. Егор Иванович махтанабыт. Үрдээх активный позициялаах эбиккин бу тус олоххор кырдьык бу холобур буолар булаа диэн маннык булуохха наада. Кыттан иһиэххэ наада, маладьыас. Ото кырдьык били этэргэ дылы в душе рокер. Ото туйаарыма кой диэн ырыаны тоҕо мин ыллыһуохтаахпыный диэн кытыннаҕа диэбит да. Ол гынан баран репертуары репертуартан наһаа тутулуктаах. Кимиэхэ эрэ бастар, кимиэхэ эрэ бассыбат буоллаа дии. Онон атын ырыаны талбытым буолар баар атыннык Атын буолун сөп этэ да. Ол гынан баран мин тоҕо эрэ этэбин, ити мин 90 сылыгар бу Дуораан бөлөх хаамы биир бастыҥ ырыта буоллаҕа дии. Ону кини ыллаан барбытыгар, ээ бу маннык аҕа хаастаах дьоннор эмиэ бу ырыаны ыллыахтарын сөп эбит дуу диэн наһаа соһуйдум. Хадыр эмиэ иһин барсар оҕус диэн иһиттим. Сөп оттон Владимир Ильич Это бу оҕолор эппиттэр кыттыһабын эпти. Ырыаны репортаж алыахха наада. Диапазонун, темпатын, ритмин, үчүгэйдик уонна ити фонограмма диэн ыарахан. Ыллын да киһи ыллаан барбат. Ону үчүгэйдик эрийиэххэ наада, үчүгэйдик этэргэ дылы истиэххэ наада. Ол кэтэ баянынан ыллаабытым буоллар туора куолас баар. Ол кэтэ баянынан киирэн үчүгэйдик боростой оҕус ырыаны ыллаабытым олордук буолат. Оны ыллааттан ырыа диэн этэргэ да аргыһа болла. Айтан бары түгэн ыллы ани. Уонна сол интеллектуальный туоха кытты онон дьарыктанар. Отаки саахыматтырин наһаа хөбүлүүр. Аха. Сөп, онон че Онон Егор Иванович эйиэхэ наһаа үчүгэй дьүүлүүр сүбэ сүбэлээтэ. Холобура ыллыы түгэннээх буоллаххына дьэ баяаҥҥа доҕуһаллат дииллэр. Фонограмма эйиин кэтэспэт бара турар. Онтон баян была эйиин күүтүөн сөп. Сөп, аны диэн турабыт баалсы эйигин биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна дьэ онно атастарын доҕотторун кэтэһэн турар булуохтаахтар. Баалсы көрсүҥ Егор Иванович Петров Амма улууһун Алтаныттан төрүттээх. Сардаана Егор Ивановиһы манна кини атастара, доҕотторо кэтэһэн тураллар. Ол курдук бүгүн биһиги үрэхпитигэр кыттыбыт Валерий Иванович уонна Иван Николаевич доҕотторо, атастара иккиэн өркөн өйгө кыттыбыттара, иккиэн быгэ саахыматтыыллар, ырыа күрэҕэр кытталлар. Опсанан олохторугар утарсааччы да буолаллар, доҕордуу да буолаллар дии. Иван Николаевич, бу биһиги бирге үөрэммиккит. Хайдах этэй Егор Иванович төһөмэник оҕо этэй? Не, бу киһи оскуола диятты тускровна бөҕө, серьезный бөҕө этэ. Боччумнаах. Туокоттор ол оскуола диэн мин ыллырын истибэтэҕим. Истибэт этим. Хаахыматтыыр эрэ этэ. Хаахыматтыырын оттон соччо эмиэ билбэт этим буолан баран оскуола диэн оонньуур эбитэ буолуо. Хаамай боччумнаах туохпут бирге үөрэнээччи. Оннуттан бу уолаттаттан биһиги лаатан ырыаһыппыт кини ди. И ырыаны ыллаабат дьоммут. Ону табаарыһ этэр Егор Иванович олох наһаа үлэһиттир. Бүгүн булааны бу күрэҕэ буолар, ону эриэбин-эриэбин ылбат киһибит. Бу күрэх хаҕаланыр дылы дьиэ тута сылдьар эбит, билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьар эбит. Валерий Иванович та эһиги доҕоттор көрүстүлэр даҕаны ыллыыллар дииллэр дии. Эһиги ханна көрсөн ыллыыгытый? Хахмат клубугар көрсөгүп. Валерий Иванович, аха. Биһиги Саахымат клубугар билсэммит Саахыматтан кыргыһабыт. Ким кимэ кыайар улахан боппуруос буолааччы. Онтон буоллаҕына Егор Иванович биһиги тэрийээччибит. Группабыт өрүһүйбэччэ киһилээхпит. Олор үһүлүөйдэрэ да буолааччы, раз көрсүһүү буолааччы. Онно оттон Егор Иванович ырыаны таптыыр киһи быһыытынан ыллыыр, тэрийэр. Аны аны туран буоллаҕына оройуоннары кытта көрсөбүт, Уһалдаҥа барыахтаахпыт быйыл сааһын Хаҥаластар. Эп наһаа да интэриэһинэйдик олорор эбиккит, үлэлиигит, хамныыгыт, ыллыыгыт, туойаҕыт. Онтон Валерий Иванович, Егор Иванович ырыаһыт эн сулус диэханыгын да бирге кытта сылдьаҥ. Егор Иванович сулус боҕобул. Билиҥҥэ диэри. Егор Иванович эн сулускун! Чахчы биһиги эн сулускун бырайыка кыттар дьоммут бары чахчы сулустар, тоҕо диэтэр кинилэр олус үчүгэй үтүө санаалаах дьоннор итиэннэ кинилэри чугас дьоно сүрдээх үтүөтүк күндүтүк саныыллар киһи көрөр, истэр, үөрэр уонна холобур ылыан баҕарар. Сөп, дьэ биһиги салгыы кыттааччыбыт кини Алмаастаах Мииринэй оройуонун дьэрэ бу Таас үрэх бөһүөлэгиттэн төрүттээх, билин Дьокуускай куоракка олорор Фаина Владимировна Герасимова. Кини ырыа айарын, ону тэҥэ хоһоон, кэпсээн суруйарын наһаа сөбүлүүр эбит. Өссө илиинэн араас оҥоһуктары тигэр оҥорор, быыстапкаларга кыттар. Дууһабытынан эдэрбит диэн республикатааҕы организация бу серебряный волонтер эбит. Онон дьэ бүгүн кини биһиэхэ ырыа кэһиилээх кэллэ. Саха киһитэ барыта сөбүлүүр, ыллыыр ырыатын биһиэхэ анаан толорор. Анастасия Варламова тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Аҕам алааһа диэн ырыаны ыллыаҕа. Баяҥҥа доҕуһуллуур Афанасий Филиппов, онон өссө төгүл көрсүҥ, эн сулускун бырайыакка Фаина Герасимова. Кыһыл көмүс күҥҥэ сайынын арахсар бир дьикти түгэҥҥэ айылҕа миийэр оччоҕуна дууһабар тоқаһыйа долгуйан дойдубун ахтарым күннэтэ күрэр мин аҕам алаһар лэбиэм күөлүгэр Хотонун таһыгар табаҕын оронар, хотурун таптайар, уонна дьэ харгыйдык бугулун бэрийэр. Мин аҕам алаһар лэбийэм күөлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт, тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Ол эрэн дууһабар сүрэхпэр мэлдьи бар, умнубат өйдөбүл аҕабыт алаһа. Мин аҕам алаһар лэбийэм күөлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ, көрүнэн эрдэҕэ. Аҕам алааһа диэн ырыаны биһиэхэ Мирнэй улууһуттан төрүттээх Фаина Владимировна Герасимова олус истинник иэйиилээхтик ыллаата. Чахчы даҕаны бу ырыаны истэ олороммут бука диэн бары төрөөбүт дойдубутун, аҕабыт оттообут алааһын хайаан даҕаны харахпытыгар көрө саныы түспүт буолуохтаахпыт. Себанан дьэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Варвара Аркадьевна. Оттон аҕам алааһа диэн сүрбэһис үйэ биир саамай бастыҥ ырыатынан ааҕыллар. Норуот барыта билэр, кыраттан улаханыгар дылы бары сөбүлүүр ырыабытын бүгүҥҥү күҥҥэ олус кэрэтик толорбуккар махтанабын. Сахалыы таҥаскын, симэххин кэтэҥҥин бу бүгүҥҥү күҥҥэ саха малааһа хайдах курдук кэрэтин эн дьүрүлүүр куоласкынан көрдөрдүн диэн махтанабын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, үтүөлээх артыыстан Варя Манатоваттан наһаа үчүгэй хайҕабыл сыана иһиттибит. Чахчы эн бэйэҥ бу аҥардас таҥаскынан сапкынан кырдьык эмиэ ити ырыаҕар наһаа сөп түбэһиннэрдин. Оттон дьэрэ Владимир Ильич, оттон хайдаҕай доллоһутан куолас батта, а? Кыттааччыбыт. Үчүгэй барыта баар. Итинник ылла, инник ыллыы ырыт. Кэнэ бары бүтүүтүгэр кырата иннэ нефтанализын ыллын ити бүтүүтүгэр быт Оны ити ырыаны хаһан баҕарар бүтүүтүн эмиэ үчүгэйдик оҥоруох хаачыстыбалаахтык эт. Били дьоҥҥо иһин биир хаһан да хайта бүтэргэ иһин биир кэтээн олороллор. Хайта да чуть-чуть кыратык тоналиска нотаты неправильная. А так үчүгэй кулан туохта бэттээхэ айгыыбын. Себатон бүгүҥҥү бу дьүүллүүр сүбэҕэ народнай артыыс Владимир Ильич Заболоцкай хас биирдии кыттааччыга сүбэ-ама сүбэ соргу курдук этэрэ бүгүн биһиги өйдөөтүбүт. Онон дьэ хас биирдиигит ону ыарыылаахтык ылыммаккыт, бары хайда эрэ ону аныгы сырыыга күрэхтэһэргитигэр ону кини эппитин барытын өйдүүргүтүр уонна туһанаргытыгар сүбэлиибит. Сөпчер инде диэн тураммыт бэрэссэдээтэл Сахая. Аина Владимировна махтал, саха далбар хотуна, наһаа үчүйдүк эдьиийбит Анастасия Варламова ырыатын толордугут. Күүстээх баҕайы народнай куоластаах эбиккит. Эн сулускун диибин. Наһаа үчүйдүк кытынным. Махтал. Сээп дьонун Фаина Владимировна Герасимова алмаастаах кыраай дьэрэ Миирнэ кыраайыттан төрүттээх баһаалыста биһи кыттааччыбытыгар ытыс дохсун тыаһа эйигин биһиги микс зонаҕа атаарабыт. Сардана баһаалыста көрүс биһиги сулуспутун. Фаина Владимировнаны манна бииргэ төрөөбүт балтыта Татьяна Владимировна онно дьүөгэтэ Клара Прокопьевна, сиэнэ Валентина кэтэһэн тураллар. Эҕэрдэ, Фаина Владимировна! Көрбүккүт курдук бу Татьяна Владимировна биһиги ааспыт түһүмэхпит туоҕа буолар, талыллан ылбыт ырыаһыппыт буолар. Кини бииргэ төрөөбүт балтыта эбит Фаина Владимировна. Татьяна Владимировна, ол аата эһиги бу дьиэ кэргэҥҥитигэр бары ыллыыгыт да? Биһиги бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Бу Фаина Владимировна мин саамай улахан эдьиийим. Кини наһаа талааннаах, норуот маастара, учууталлар учууталлара. Кини наһаа үчүгэй куоластаах. Мин киниттэн үөрэнним. Бирге төрөөбүт хаскытый? Бирге төрөөбүт алтыабыт. Барыллыыгыт? Барыллыыбыт аха. Наһаа үчүгэй биллэн турар, ол аата Фаина Владимировна эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү Эн сулускун бырайыакка биһи хайы-үйэ 10 киһини иһиттибит. Аны салгыы өссө икки кыттааччы хаалла. Эһиги куоластыыргытын олох умнумаҥ. Бу ыллыыр бириэмэлэригэр биэһин биэс, 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаат уонна тэйэн бараҥҥыт кини сөбүлүүр ырыаһыккыт нүөмэрин суруйан ыытаҕыт. Сөп, онон дьэ биһиги 11-ис кыттааччыбыт кини Эҥсиэли хочотун Нам улууһун Бассыы Хомустааҕыттан кэллэ. Ол курдук Федот Дмитриевич Алексеев биэһин икки саастаах кини урбаанньыт. Онуттан бүгүн Эн сулускун бырайыакка Екатерина Сивнобоева тылларыгар Гаврил Сивнобоев кини Гаятин аатынан дьоҥҥо эһэргээҕэ киэҥник биллэр, кини дьүрүлүгэр Кэрэ кыысчаан диэн ырыаны ыллаан иһитинэриэҕэ көрсүҥ Федот Алексеев. Куоластыыр нүөмэргит 11. Үчүгэйин сарыла кыламма сытыкайын санаалын чэпчиибин бу түгэҥҥэ оҕолу үөрэппини сиспиттэн сэдэҕи кэрэни таба көрөн ыллыахпын туойуохпун баҕарабын Кыра кыыс улаата охсубутун, сибэкки кэриэтэ тупсубутун, нарына намчыта үчүгэйин, сэмэйэ килбигэ бэйэкэтин, Дуһалы сырдыбы сөҕө көрөн, сүрэхтэн сымныбы хайгы көрөн, уранныр тылларбын таба тутан, ыллыахпын тойуохпун баҕарабын. Саҥата чупчааран эриккэһин, үлэрэ чаҕаара иһиллэрин, суоҕа субулла охсулларын, симэҕэ ситэрэн кэргэтэрин. Санаалын чэпчиибин бу түгэҥҥэ, оҕоллуйар эбини сиспиттэн, сэдэҕи кэрэнни таба көрөн, ыллыахпын тойуохпун баҕарабын. Дуһалы сырдыбын сөҕө көрөн, сүрэхтэн сымныбы хайгыы көрөн, уранныр тылларбын таба тутан, ыллыахпын тойуохпун баҕарабын. Уранныр тылларбын таба тутан, ыллыахпын тойуохпун баҕарабын. Ыллыахпын тойуохпун баҕарабын. Эн сулускун бырайыакка Федот Алексеев Нам улууһа Ол үчүгэйдик кытынна. Онон дьэ күндү көрөөччү биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Бука сэрэйдэххит билэн олорор инне гынан оттон манна туох барыта буолуон сөп. Хепте алҕас ыытааччы сыыһа даҥарыан сөп, кыттааччы долгуйан тылын да умнуон сөп, тиэхиньикэ даҕаны холобур арыйда кыратык арахсанылыан сөп. Онон дьэр баһаалыста Дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Аха, кимҥэ биэрэбин? Владимир Ильич хайдара тыл көрдүүр курдук көрөр. Ити биллэр ырыа, гаят ырыата. Тон куоластаах, ыллыан сөп гынан баран чэ биири сүбэлиэм этэ. Холобура инник биһи бу эстрадниктар икки попса ырыа. Онно ити маннык таҥастаах тахсан хамнана туран хайтара улуну olsa. Yani европейская туора көстүмнэ рубашкалаах тахсыбытым буоллар үчүгэй буолар. Инне көрдөххө бу саха клубата тахсан. Нэһилиэк баһылыга диэбит. Инигитен ону көрөн атаак ырыан үчүгэй ыллыы туой. Уонна ити бастаан микрофонун ааҕан баран хабан ыллын дии. Бит аатайын ыллыы үөрэҕэ биккин. Инне олох этеги да ыллыы үөрэҕэ вакыйы Хаалан хаалыйты. Ди. Молодец. Сөп сөп наһаа үчүгэй. Тере Саха Республикатын түөлээх артыыһа Варя Манатова диэн туох диэн ханаалаах Оттон бу Катя, Катя уонна Егор Гавриил Свинобоевтар ырыалара мин Катя наһаа билэбин, дьүөгэм. Ону мин былаанатын бу ырыаҕа бу ырыаҕа бары ситиһиилэри, аха, махталы кытта. Онтон биһи саасты дьоннор боллахпыт чикыджик холбара арыйдааны туох көстүмнэ айын таххана лаабытын бу өссө үчүгэй буолан иһиллиэтэ. Оннотон ырыан ырыаҕын үчүгэйдик толордун. Наһаа үчүгэй. Эптэрэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха эстрадатын примадонната Сахаайа туох диирий? Ага, Федот Дмитриевич, бу контакт со зрителями бар ди, бар эһиэхэ, артистизм эмиэ бар буолла ди. Ол гынан баран вокальный конкурска һэм бир куоласпытын аан бастаан эчийиэхтээх буоллахпыт ди. Ону иннек били сыыһа ноталар бааллар. Ону үчүгэйдик көрүннэххитинэ олох улахан эйгэҕэ таххар артыыс буолар кыахтааххыт. Оны ситиһиилэри. Владимир Ильич наһаа чүрүкэтте. Дии холобур музыкатыттан хаалан баран хин би иилэ хабан ылла ебитече. Бар кини. Аннык уопсана музыкальный. Музыкальность. Духалаах киэбит. Шеп дьонон че доҕоро биир дойдулааҕым кытаат өссө төгүл эйиэхэ сиһиилэрэ баҕарыт Федот Алексеев Нам улууһа. Федотка бүгүн наһаа үчүгэйдик дьүүллүүр сүбэ ыана биэрдэ. Көрсүҥ, баҕалыста Сардана. Федот Дмитриевич биһиэри көтө көрсөбүт, ото биһиги биэриибит, проекты кыттыылаахтарын барыларын биир холбуур эбит. Кинилэри булла олус диэн олоҕу таптыыр дьоннор биһиэхэ кытталлар. Ыллыыллар, онно өссө элбэх интэриэһинэй дьарыктаахтар. Ол курдук Нам улууһутта манна кинини өйүү кэллилэр. Нам велосипедистерин түмсүүтэ хэп. Ольга Семеновна дьэ кэпсээр хайдах иһиги дьарыктанаҕытый, ханна сылдьыбыккытый, хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕытый? Биһи тоҕуһун аас сылтан дьарыктанабыт. Республиканы кэрийбиппит. Федот былырыын Алдаҥҥа тиийэ сылдьыбыта. Дьокуускайтан Алдаҥҥа тиийэ сылдьыбыта. Төһө элбэххитий? Нам Нам велосипедный клуба биһи сүүрбэттэн тахабыт. Отучча быһылаах. Хэп. Ангелина Кентьевна бу Федот велосипедти хиджан ыллырын истибитин да? Аха, кини курут ыллыр, чөбаты горловой пениялааччы, оны со хомуска нар оонньуур, постоянно хыджарын тохору нар хомуска оонньуур. Тохтобул айы хомус тыһын истэҕэ туота. Нар оннук. Аха. Дьэ, эҕэрдэ Федот Дмитриевич эн сулускун! Эһиги эн сулускун бырайыгы көрөҕүт, онуттан күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ аныгы сырыыга эһиги холобур биһиги бырайыакпытыгар кытта кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына биһиги дьүүллүүр сүбэбит сүбэтин аматын болҕойон истиҥ. Ол эбэтэр эһиги ыллыыр ырыаҕытыгар таҥаскыт сапкыт эмиэ сөпкө эппиэттиэхтээх, сөп түбэһиэхтээх диэн биһиэхэ сүбэлээтилэр. Сөп ото бүгүҥҥү биһиги бырайыакпыт бүтэһик түмүктүүр кыттааччыта кини бэйэтэ Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор, үлэлиир. Ол курдук Николай Босиков тылларыгар Аркадий Алексеев дьүрүлүгэр Дьокуускайым диэн ырыаны эһиэхэ анаан толорор биһиги 12-ис кыттааччыбыт Екатерина Политинская. Тастаманна кулусалар күөҕүнэн сугунуллар түннүк айы Сибэккилэр Арахты мичээрдииллэр Бу мин таптыыр ахтар саһаныр Дьоһун мааны дьолум төрөдө Дьокуускайым ыллыыр айар Тапталлаах куоһаратым Дьокуускайым Дьокуускайым Бамаҥан, куба маҥан, куоратын сандарыйар, Сибэккини тулаыһан, сириям талбарыйар. Бу мин таптыыр ахтар саһаныыр, Дьоһун мааны дьолум төрдө, Дьокуускайым ыллыыр айар, Тапталлаах куоһаратым. Дьокуускайым, Дьокуускайым. Өрө унан күн үрдү көтөн тахсар Күлэ үөрэх аргыстанан Сырдыктар болуот сааттар Бу мин таптыыр ахтар саһаныыр Дьоһун мааны дьолум төрөдө Дьокуускайым ыллыыр айар Тапталлаах куоһаратым Дьокуускайым, Дьокуускайым. Эркичитэн эрэлдьитэн эдэр саас ыллыыр туһайар Кэрэ кыыһы мичилитэн куоратым кылбарыйар Бу мин таптыыр ахтар саһаныыр Дьоһун мааны дьолум төрдө Дьокуускайым ыллыыр айар Тапталлаах куоһаратым Дьокуускайым, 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 Дьокуускайым. Аан дойду саамай тымныы уонна кэрэ куоратыгар Дьокуускай куоракка олоробут. Куораппытын олуһун диэн таптыыбыт уонна ырыа гынан ыллыыбыт. Онон биһиги Эн сулускун бырайыакка 12 кыттааччыбыт Екатерина Политинская наһаа үчүгдүк ыллаан иһитинэрдэ. Чэ, онон дьэ, баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэриэхэйин Владимир Ильич. Толору үчүгэй, куолаһа да баар. Онон өссө дьарыктан өссө алла. Эрдэ аллаабыт быһылаах быһыта самодеятельность Репортагын уларыт, уларыта хайдан алла, чоно куолаһын сайдыаҕа хэт. Оны иһин биир дете фраза бүтүүтэ хайаан да уһун ноталарга хайаан да үлэлиэххэ наада. Вибрата, уонна маннык атака звука, иҥин барытын оҥордоххуна туохта ханна барар ылыаххын сөп. Чэ, молодец, үчүгэй толук. Варвара Аркадьевна. Онтон мин олоһун астынным. Тоҕо дитэргин кини романс курдук, кэпсиир курдук ырыһыбайдык ыллаата. Уна тыла хас биирдии буквата тыла барыта үчүгэйдик иһиллэр. Онон бу ырыатын кыайда дьаһаныыбын. Хайатта эһиги биир дойдулааххыт Николай Босиков хоһоонугар дьэ наһаа үчүгэй бу Аркадий Алексеев айбыт. Сөбдере баһалыста Сахая. Мен эмиэ сөпсүһэбин. Кырдьык талаан бар, куолас бар, тас көрүҥҥүт, наһаа үчүгэй бүгүн таҥнан симэнэн кэлбиккит. Оны эти долгуйбуккут быһылаах музыканы истибэккит туда. Кыра баайык этэ да музыка. Аха, хаалан хаалбыккыт да. Онтон хаптым Ол гынан баран хаптыгыт. Улиһин боллаҕына ити ити үчүгэй. Хаппатаккыт болла. Э, оннук, онон. Онон? Молодец, диэхпит. Наһаа үчүгэй. Екатерина Политинская! Эн сулускун эйигин де биһиги үөрэ көтө, наһаа үчүгүйдик де бу микс зонаҕа атаарабыт. Дьэ доҕоттор, Екатерина Политинская бүгүн Кэбээйи улууһун көмүскээтэ диэхэ наада. Кини бэйэтэ билигин Дьокуускай куоракка олорор, айар, тутар Сардаана баһалсы көрүс. Екатерина Платоновна эҕэрдэ! Екатерина Платоновна манна олус диэн бэлэмнэнэн племянниктара кэтэһэн тураллар. Онно кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Матрена Платоновна анаан-минээн балтытыгар ыалдьаары бэһэҕэ бөлүүн түн Кэбээйиттэн айаннаан кэлбит. Дьэ, балтын хайдах кытыннай? Оттон хана үчүгэй баайдык кытынна. Мин балтым оттон кыра эрдэҕиттэн ырыллыыр. Уонна оттон биһиги дьиэ кэргэн бары биһиги семья эмиэ ырыһыттарбыт диэххэ сөп. Уонна улахан убайбыт эмиэ байааҥҥа оонньуур эмиэ наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Уонна оттон мин бэйэм Куокуйга Кэбээйи улууһун Куокуйутта сылдьабын, Арҕас диэн. Онно буолла десакка үлэлиибин. Онно Сардаана вокальный ансамбль Бары ыллыыгыт. Аха. Онно буоллана руководительбин. Наһаа үчүгэй. Ырыаһыт дьиэ кэргэннээх Екатерина Платоновна Политинская эн сулускун! Дьэ, ити курдук бүгүн биһиги Эн сулускун бырайыакка 12 кыттааччыбытын иһиттибит. Оннуттан дьүүллүүр сүбэ, ол эбэтэр Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Ильич Заболоцкай, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Манатова уонна дьүүллүүр сүбэ председателэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахаайа бары дьэ дьүүллүү үлэҕэ бардылар. Дьэ, аҕайа бириэмэнэн биһиги билиэхпит кимнээҕи кинилэр аһардыбыттарын, оттон алтыс кыттааччыбытын биллэн турар эһиги көрөөччүбүт куоластааҥҥыт дьэ киниэхэ салгыы конкурска кыттаргар кыах биэрбит буолуохтааххыт, ону эмиэ билиэхпит. Оттон билигин биллэн турар бу маннык эн сулускун бырайыакка биһиэхэ эстрадабыт биллэр чаҕылхай ырыаһыттара кэлэн ыллыыллар. Онон эн сулускун бырайыакка икки сулус диэн ырыанан бүгүн эҕэрдэлии кэллилэр эстрадабыт эдэр талааннаах ырыаһыттара Айса уонна Кирилл Матвеев. Сүтэрбитим Раббыт, эйиэхэ тапталбыт, Соруйан харахпын сабынан, сылдьыбыппын игин аһынан, Ол да буоллар умайан, бүппүт тапталым уоһунан, Сылаас иэдэскин даҕайан, таптал оннугар икки сулус умайаллар биһиэхэ анаан оостубут тапталбыт уотун күөдьүтэри суох таптал аны сулускун бырайыакка Икки сулус диэн ырыанан эҕэрдэлээтилэр саха эстрадатын чаҕылхай сулустара Айса уонна Кирилл Матвеев. Аха, үчүгэй биһиги студия иһэ сонно тута өссө ырдыы биэрдэ. Сулустар суһумнарыттан оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги бырайыакпыт саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх уонна долгутуулаах түгэнэ дьэ үүнэн кэллэ. Онон дьэ бу бүгүҥҥү бырайыакка кимнээх биэс киһи бу дьүүллүүр сүбэ көрүүтүнэн аныгы конкурска ааһалларын билиэхпит. Онон дьэрэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Сахаайаны үөрэн-көтөн туран ыҥырабыт уонна дьэ истэбит. Бастатан туран, народ талааннарыгар, кыттааччыларбытыгар махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэйдик кытынныгыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Бүгүн дьэ наһаа үчүгэйдик бу үлэлээтибит диэххэ наада. Этиспэккэ, мөккүспэккэ биир санааҕа кэллибит. Онон түмүгү этэбин. Дьэрэ, болҕойон истэбит. Евсеева Оксана Егоровна. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбытын Оксана Евсеева. Федоров Егор Николаевич. Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэ. О, дьэрэ. Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтиттэн Егор Николаевич. Егор Федоров, пожалуйста. Копырин Степан Васильевич. Мэҥэ Хаҥалас Майа. Степан Копырин. Мин аһар булуйаһанаабытым. Эҕэрдэлиибит. Герасимова Фаина Владимировна Мирнэй таас үрэх. О, дьанаһаа үчүгэй. Балтытын кытта иккиэн киирдилэр Татьяна Владимировналыын. Аһаа үчүгэй. Эҕэрдэ. Уонна Полятинская Екатерина Платоновна Дьокуускай куорат Кэбээйи. Екатерина Платоновна олох үөрүүтүттэн ыстаҥалаата. Екатерина Полятинская. 12 кыттааччыбыт Кэбээйи улууһуттан төрүттээх. Онон дьэрэ дьүүллүүр сүбэ биэс киһини быһаарда. Ото сулус биэс сардахтаах. Ол курдук биэс киһини кинилэр таллар. Ол гынан баран биһиги бырайыакпытыгар алтыс киһи хайаан да баар буолуохтаах. Ол алтыс киһини биһи көрөөччүлэрбит СМС куоластааһынан быһаарбыт буолуохтаахтар. Хайа дьоллооххо дьэрэ кэлэр конкурска кыттар кыаҕы биэрэр эбиттэр. Онон болҕомтобут экраҥҥа саамай элбэх СМС ким ылбыт эбитий? Сөп, онон дьэ саамай элбэҕи Егор Федоров 235 ылбыт. Варвара Петровна буотах. 235-и, онон буллаҕына дьэ биһиги онто да хуох кини дьүүллүүр сүбэнэн ааста. Онон иккис ким буоллай? Варвара Гладкина 115 куолаһылла. Онон Варвара Гладкина Ой, наһаа үчүгэй! Варвараҕа эҕэрдэ! Манна манна киирэн биэри. Вот. Таатта улууһа. Наһаа үчүгэй. Онон Варвара Гладкинаны биһи көрөөччүлэрбит СМС куолаһынан аһардылар. Онон дьэ таатталар маладьыастар бу биэриигэ бары түмсүүлээх буоллахтарына эрэ кинилэр дьэ киһилэрин аһардыахтарын сөп. Онон өссө төгүл конкурсу ааспытары эҕэрдэлиибит исирэх Онотон төрдүс түһүмэххэ көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри саамай ырыа аргыстаах, ырыа куттаах сахабы телевидениетин бастыҥ бырайыагын эн сулускун бырайыага хаһан да көтүтүмэҥ. Аны көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, ыллаан туойуҥ! Наһаа үчүгэй. Где найти вдохновение? В Блеске! В нашем новом филиале 5000 наименований товаров для шитья и рукоделия. Еще более выгодные цены, зоны отдыха и просторный зал для мастер-классов. Чернышевского 1, дробь 3. Блеск. Рай для мастеров и рукодельниц.